Chidaze kat kat lungtew ’ndi ze bam lau. Zai ningnui ne tew ze bambe luigum ze kat kat ze teichu ze bam lau. Ai, ze Bible gene ra lei. Kat kat chage keseu ’nrak ze, zai ne kat kat su teichu chi ze bam lau, seu lei. Paulbe nai Apollobe, seu lei. Zena kekieme ze ’ngkai lak pe di lei, Christian tew lube gene lei. I â ne Paulbe kia lei, i â Apollobe kia lei, he de. Ge Paulbe wang dai dage. Penui sena penui kaka faction pat ti de, Paul ne rang lei. Apollosbe sau lau, I sau lau. I ne ling ai lei, zai ne Apollosbe ne, pa ne hedui zua lei. Anui a kat lei. Mita, mita sai sui ze, anui ngau gu lei se lei. Galatiame ne, Paul ne Galatiame hangge raibe ze, KJV gene pai da. And let us not be weary in well doing, for in due season we shall reap if we faint not. Aipau lei ni. If we faint not, heba he. Anui ne aipau ze give up tew mak ze bam di zai ne anui perasi rai tew lei se lei. Ngka anui ibe tewchu de lei. Ne anui faint tew mak ra, anui lei mak ra, give up tew mak ra. Aipau lei seube ziegene Paul ne rang de ze, perasi de ling ai da, ne dui le zua la da anui ze. Heube ziegene anui ibe tâtewbe ze, anui ze lei a di mak ke lei se lei. Kat su kacheu ze bam lau, seube ze Paul ne, aipau ra de ku lei. Pa ne heraki ’ndai kie mi ling pat kai lu ze. Anui ki gene kat su kacheu ze bam lau. Hera tâtewbe ge lei mak ze tew ze bam lau, aseube sam aipau sing ge ze, hangge lu taube ze. Nang suage teine sa pat kai lei. Mi hangge pelak gu lakbe hi, wakchang lakbe hi lei ze, Hera ne si tew lei se lei. Tinsame ra hangge. Anui zena ringting ane, series of problem. Problem ne puitingbe kedei se lei. Anui a, Hera su lu tau ai zai na, problem za ga du lei se lu ga mak lei. Paulbe ne Corinthian me hang rang aibe ze. Ngka nangnui agum ze milk nang nangnui su gui ta de lei, nangnui su nangnui tewsang pe ta lei na, pe si nai pe ra pe ze nangnui su tew lei se gum ze. Ngka anui ai mature de gum pia da, Christian mâ pum pia da, mi hang, mi ning si kam gu da, mi gu ring bam de si kam da. Seube ziegene, Nang Christian tewbe ziegene nang su ge teneu hereube pat mak ku lei gu mak lei. Ndu pat dezaine Hera ne nang su nga di gu, ane nga zaine nang si ze, liengambe zene nang gu saki chang gu lei ze. Aige Danielbe pa sua radi gu kie tuabe ze. Hera lei ze, pau Danielbe sua radi gu kie tua mak dau bei gu lei. Pa ne teimbia se ku la, he has thousand ways, he. Pa ne, pa sunri pa ga mpui mpia la lei. Leu ndu, tete ne radi gu kie kai se. Pelama, aipau pe su tuaibe ziegene, Hera tage pa wang na ra. Zene Hera gu miracles, Hera gu lungsangtewbe faithfulness, aipau ze witness tew ra hang ziegene, pe su tua lei se lei. Radi mi hing kesang gu me, sumai gu me ge ang su radi gu kie tua lei ra nung a ze lei ze tingbai lak lei. Na ze he. Radi ze bana, miramme nam kang ne sa su lau gu lei. Radi a he mi sang gu lei. Lion ze gu ni. Naga, ngeuki gu me lei sui radi a, mâ lei a, pemeube, melangbe he. Meube melangbe, dau leine pa, hezem pei ne zum mak lei kau. Hezem pei ne zum lei na, zum pedak zum sakam. Ku te le la, zum hetui, ai lei ze hetui ba ta lei a. Ndu kum pei ne zum sui lei kau, he prancy ze. Anui se sa diak ta, sa mi ra mi si mak ka. Ane, na kia ga nam ta lei, anui, pau mram su gau lu, nam ta ge, hangsam ne, radi ma lei, ma lei, sui. Ya, nam kang radi sa ku ma lei, ta kau he. Hing sang de sui, sipau kui ki a Daniel su tua de ni. Daniel su tua kau he. Mi hing sangme bam ze, a gume tua lei. Leu lei ze, Hera ne, pe sua nri pa kai bei lei he. Pe sua troubles, zane temptation kedibe, a gume wang lei. Zane Jeremia su lei, pe sua tekuaki well, tekuaki lungge pe su mpa kai lei. Pe su ze. Pa ne, Israelme sai kam gu de lei. Herei ne tewsai mak pei lei ndu, hekum wang ze, tew saka ga ze, makchaine hereime tewsai kam de lei bei ge, heguangpeu ne, Jeremia su ge, makuki tua lei. Makuki tua be hedui ga di lei, kau sipau ze. Hebe ge, dui ga di lei, tindeu bam lei kau, hege tindeu ne pe su kahakbe, he pa ze bam lei se lei. Sipau lei ze, Hera da, Jeremia su sia tua mak dau bei ku lei be. Heleu lei Jeremia su tua bei ze, sara ga pa lei, he bam mai kau lei. Hereu ze. Zaine Paulbe lei a, pa Hera sam pau tatbe ge, pa gu, mâ da, pa ze, pa gu henei ze sia kesum lei lei. Hera lei a, a gume, Hera tâtew tat pe lu ga, pa lei a, penui gu herung lei nga dau bei ku lei be ning a ta ga. Hera lei a tâtew tat ta, pe rasam pau tat ta ga, peize pa tat hang te chang sing gu lau, seu ze pa ne rehei dau bei ku lei. Leu ndu rehei ma, apau sing ge ni, Hera zene, pa ne pa katew kau he. Hebrewme ne poine hangsum su ze, hemi ketabe tuaibe lei, sipau lei Hera nri pa bei ku lei, leu lei, Hera ne peu ai dau bei penui su tua ku lei. Zaine Josepbe su lei ze, pe su lei kebang kie tingkum kena kaibe kau lei sipau ze. Anui teleu na, apau a li ngam lak e, heu mei, apau a ran dei, gume heu kau, leu lei ze, penui a gum ze trials and temptation wang ze li ngam lu lei penui a. Hera ne, nang tatbe leine, nang su wangbe leine, nang ringting a daube leine, Hera gu plan kam kau apau ze he. Leu ndu, big but hebe ze, di lau la lei. Leu ndu, nang ringting a, nang su tatbe leine ze, Hera gu program lei, sebe zana, this promise is only for God's children, he. Hera na mang run lei sipau za. Nang ne siabe tâtew di, nang ne Hera sam ze nzai mak, nang ne tewneibe, nang ne sakneibe, kedeiperei lui lung suge nang ne nsa ze ti zai a, nang hangge tatbe ze Hera gu program ta di ze, nang hangge nang karne destruction ngau dibe chang lei se lei. Danielbe su lei, Babylon ne su sak tai ni gu lei be, capture tew kam lu ze Jerusalem, Israel su. Sipau lei ze Hera ne plan tew gu lei. Danielbe su silame sak tat ti ze, pe su Babylon ne sak tat ti ze, seube lei Hera ne plan tew gu lei. Zaine Josepbe su lei zua dibe he, Egypt ge zua dibe a gume leine Hera ne plan tew pau kam mai gu lei. Du sipau ze nang ringting ge tatbe leine ze, Hera gu program lei. Zaine chipau Hera gu program zane, Hera na hang ge runne lei se lei. God allows everything to occur, he. Pa ra, pa ne, a gume pat tew kam mai gu lei. Leu du, but it's up to us, he. Anui ta ge la lei ngam rabe ngam lak kabe, he. Nang ne herei ngam ma mei, nang ngam lak ra mei, chipau ze anui sua la lei. Anui ta ge choice la gu, ngam ma ngam lak ba. Ngka, i le da, hangkat le da, nang gu, nang rapeu ne nang ra bam dau lei. Heleu le Hera ne chipau ze tewbe kau lei. Leu du ngam rabe ngam ra, i pau le ngam lak ka, nang lo, ngam lak ra mei.